Kesabaran. Indak ado karunia Allah nan paliang gadang daripado kesabaran. Innallaha ma'as sabirin. Pacik. Itu ari-ari pagang pitaruah kuaik-kuaik. Iyolah, warih, iyolah pituah dari niniak kito nan dahulu, nan lah dipakukan ka tiang panjang, nan lah disandikan ka batu sandi, nan lah digantuangkan tinggi-tinggi, nan lah dihunjamkan ka dalam-dalam. Kok ka langik iyo tawan hijau, kok ka bumi iyo takasiak bulan. Iyolah warih dari niniak kito dahulu, nan talatak di amal kurun, nan batumpuih jo kain suto aluih, nan bakunci di peti gewang kaco. Kabeklah di ranggo, kabeklah di kek pinggang, taruahlah di ranggo ati. Lataklah di pacak kalam ulu, kok siang ka dipatungkek, kok malam ka dipakalam. Kok pangulu sipaiknyo baalam leba, bapadang lapang, buminyo laweh tampaik bapijak. Lauik lapeh, padang parahu, lauik nan takakaruah dek karano ikan, gunuang takaruntuah karano dek kabuik. Urang gadang martabat basaba. Kok kaduonyo indak malio-lio, kok tagangnyo indak badantiang-dantiang. Ati lapang, paham salasai. Cukuik saraik kato jo rundiangan. Ingek dan jago bana pado adaik. Ingek didahulukan, kulimek dipakaikan. Kok mamenteng iyo sabalun anyuik, kok malantai iyo sabalun lapuah. Nan bak pituah di nan tuo, pancalingek di batang kapeh, tumbuah di rumpun dado. Nan baduri tiok tangkai, urek manjala dalam aia. Ingek-ingek nan di ateh, nan di bawah kok nyo maempo, tirih kok datang dari lantai, galodo kok datang dari ilia. Urang ingek pantang takicuah, urang jago pantang kamaliangan. Murah kato takatokan, sulik dalam timbangan, batu alia dalam pijak, batu kasek mahampehkan. Mangecek siang caliak-caliak, bakato malam danga-dangakan. Murah kato takatokan, sulik dalam timbangan. Guntiang nan dari ampek angkek, dibawo urang ka Mandiangin, disalang ka gunonyo. Kok datang guntiang nan umpek, anggaplah si tawa sadingin, baitulah pamimpin nan sabananyo. Dari Siturang anak satinggai, dari Tiku anak Gagasan, naiak sampan turun parahu. Jikok maurah usah maungkai, jikok mauleh usah mangasan, jikok mambuak usah mambuku. Batang aua patuak tungku, ureknyo sarang di pasan. Langgundi, kalau di sawah ladang, sariak nan indak babungo lai. Jikok mambuak lah mauku, mauleh lah mangasan, budi kok dapek di urang, badan nan indak baguno lai. Dari barunai ka patani, itulah ganggaman Rajo Malaka. Cukuik pandai bamain budi, dalam aia badan tak basah. Pandai-pandai batanam padi, ilalang usah rampak, siangik usah bawang. Pandai-pandai bamain budi, di alang usah nampak, di rangik usah babau. Anak ikan dimakan ikan, gananglah aia di tabek urang tanggirik, ameh bukan, pakai pun bukan, budi sabuah urang haragoi. Anjalai tumbuah tajilo, panjuluak bungo galundi. Kok pandai supayo nak ilang, nak abih silang, nak jauah silang sangketo, naiakkan budi. Panjuluak tumbuah di munggu, sugi-sugi tumbuah dalam padi. Kok nak anjalai tumbuah di munggu, sugi-sugi tumbuah di padi. Kok nak pandai, iyo rajin baguru. Kok nak tinggi, iyo naiakkan budi. Dek dibuek rabang lah padi, dicupak Datuak Katumangguangan, kok iduik indak babudi, duduak tagak kamari tumbuang. Malangkang carano kaco, badarai carano kandi, bareh nan samo urang randakan. Baganggam karano dek raso, bacarai karano dek budi, itu nan samo urang pantangkan. Baa pado di hari nan kini, artinyo, usah dibilang, usah dibilang tabu talok, usah dirawik sagajantan, ambiak sirawik sudah kan dulu. Usah dibilang gano-gano, usah jan sabuik nan anu kan. Cukuik sakitu sajo dulu. Sabab banyak kecek, banyak nan sasek, banyak rundiang, banyak nan sumbiang. Panah kek pisau sirawik, ambiak salodang, ambiak galah gadang, batang ditambuang, salodang jadikan tinju. Jikok satitiak jadikan lawik, jikok sakapa kan jadikan biru, alam takambang jadi guru. Bapado di ari nan ringan, hukum putuih badiam nan badiri lai, hanyolah aguang nan manyaksikan. Jaleh pandang, jaleh ko jauah buliah ditunjukkan, ampiang buliah dikakokan. Jaleh pandang pakuburan tantu susah diraminyo. Iyolah, mano kita? Baa nan tasabuik di namonyo, nan taimbau di galanyo, nan taruang di undangnyo. Iyolah nan banamo Teddy Sofialdi Sutan Mantari, kini manjadi Datuak nan basa. Tantangan angkunyo, Asrul bagala Sutan Khalifah, kini bagala Angku Parpatiah nan basa. Rizal nan bagala Sutan Mudo, kini bagala Labai Parpatiah nan basa. Muhammad Rayyan Husel, kini bagala, nan jadi panungkeknyo, kini bagala Sutan Parpatiah nan basa. Nan jadi basanyo Nasrul Sutan Kayo Mudo, Rajo Mudo, itulah nan bagala Basa Parpatiah nan basa. Rizky Armansah, anak dari Angku Parpatiah nan basa, bagala Sutan Khalifah. Akbar, anak dari Angku Parpatiah nan basa, bagala Sutan Basa. Rizky, anak dari Basa Parpatiah nan basa, bagala Sutan Parpatiah. Ridho, anak dari Basa Parpatiah nan basa, bagala Sutan Lembang Alam. Ridwan, anak dari Basa Parpatiah nan basa, bagala Sutan Makmur. Rasid, anak dari Basa Parpatiah nan basa, bagala Sutan Mansur. Ayo, men. Aziz, anak dari Sony Sutan Parpatiah, bagala Sutan Mantari. Azka, anak dari Sony Sutan Parpatiah, bagala Sutan Basa. M. Gibran, anak dari Labai Parpatiah nan basa, bagala Sutan Parpatiah. M. Naufal, anak dari Labai Parpatiah nan basa, bagala Sutan Lembang Alam. Fajar, anak dari Harmeti, bagala Sutan Khalifah. Yosmar Diansah, anak dari Nani, bagala Sutan Makmur. Ferdi, anak dari Nani, bagala Sutan Marajo. Andi, anak dari Ujang Sutan Mudo, bagala Sutan Parpatiah. Agus, anak dari Ujang Sutan Mudo, bagala Sutan Basa. Zul, anak dari Ujang Sutan Mudo, bagala Sutan Mansur. Romi, anak dari Inus Sutan Pangulu, bagala Sutan Marajo. Rizky, anak dari Inus Sutan Pangulu, bagala Sutan Mansur. Irfan, anak dari Inus Sutan Pangulu, bagala Sutan Lembang Alam. Rizky, anak dari Sarifuddin Sutan Basa, bagala Sutan Mansur. Ronald, anak dari Sarifuddin Sutan Basa, bagala Sutan Marajo. Dah lamo dek tu jamnya. Dodi, anak dari Yub, bagala Sutan Parpatiah. Rian, anak dari Dewi, bagala Sutan Makmur. Robi, anak dari Dewi, bagala Sutan Khalifah. Habib, anak dari Yuli, bagala Sutan Basa. Anton, anak dari Atan, bagala Sutan Marajo. Robi, anak dari Reni, bagala Sutan Makmur. Amril, anak dari Reni, bagala Sutan Basa. Baa sado tabilang taantuak, kan turai tapapakan, disilang pangka karajo nan pokok, pangka karajo nan manjalan di luar nagari. Baa parsuo baliau nangko di labuah nan golong pasa nan rami, atau di alek nan sarami nangko. Ka bukik iyo mintak samo dibawo mandaki, ka lurah samo dibawo manurun. Sapantun sabutan jaleh, sabutan alek, jo 50 ampek buah nagari, satu tuan sabuah sambilan sidang. Ikolah sambah nan kumbalikan. Angku Haji Yusuf Saluaro.